Ortada Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университеті Алатау SU. Руки выше, еще выше, рай, ярке, есть махан! Жігіттер, елімізде адамдар жоғалып жатыр, көшеде қаптаған фотолар тұр ғой. Ол жоғалған адамдардың фотолары емес. Сайлаудан кейін жоғалатын адамдардың фотолары. Ассаламу алейкум, қазақ елі! Сайлау деп атамыз ғой жігіттер, сайлау деп атамыз. Біздің алдымызда алғашқы дауыс беретін сайлауымыз келатыр. Кімге дауыс бересіңдер? Дауыс бермеймін. Айтқанымыз бәрібір жоғарыдағыларға жетпейді. Қалай жетпейді? Ертең сен дауыс берген кезде бір галочка қойма, екі галочка қой, сосын доставлено болады. Сосын көк жанат, олар көреді өздері. Жігіттер, естіңдер ма? Қыздар мхм нет сайтын жауып тастапты. Сен мхм дегенді дұрыс қойдың деп түсін ба өзің? Қаншама адам жұмыссыз қалды ғой. Оны қоя берші, жауып тастаған дұрыс болды негізі. Кюнетті жаптық. Қыздар нетті жаптық. Енді ана Никонет деген бәлен жауып тастасақ, вот сосын жаңа Қазақстан басталайын деп тұр өзі. Ендеше билеп отырыңыздар, сахнада Алатау SU. Күлкіден өлеміз. Сайлау афишасына өз досын көріп қалған бала. На ешекті қара, на ешекті қара. На ешек сайлауға қатысып отыр, депутат болам дейді. Еші мен костюм жағыларын киіп алған. Өзіне қатты сенімді қыз көшеде. Қарындасым қаш, найзағай ұрып жатыр. Ой, енді қыз баласы нұрмайды шығар. Өзінің жаман жағын көрсетіп қойған жаман қыз стоматологта. Қайтсызды жуайын? Пива шатын түсінді жыласын. Ол менің ақ періштем, келбетің ақ ерскен, мен саған ғашықпалап қиналдым мәттеніштен. Ол менің ақ періштем, келбетің ақ ерскен, мен саған ғашықпалап қиналдым мәттеніштен. Сонымен тамашалаймыз Америкада болған жағдай. Брат, орысша шрифтпен жазатсың. О май гад. Мен саған Монголияда тұратын отбасы Монголияда. Папа, мен сабақта екі алып қалдым. Өй, монгол оқымайсың ба? Ол менің ақ періштем, келбетің ақ ерскен, мен саған ғашықпалап қиналдым мәттеніштен. Ол менің ақ періштем, келбетің ақ ерскен, мен саған ғашықпалап қиналдым мәттеніштен. Тарих сабағында болған
жағдай. Ал балардан Алтын Ордан соңғы ханы кім? Ой апай, бәріміз білеміз ғой, Алтын Ордан соңғы ханы Болатты. Жүректі жараламай, өткенді араламай, ғашықтар өмір кешсе болмай ма? Әбірі сүйген жүрек шалшиды, неге түрек сезімді бағаласа болмай ма? Жүректі жараламай, өткенді араламай, ғашықтар өмір кешсе болмай ма? Рахмет, достар. Ой, Болат. Құрметті қазылар алқасы, ойын соңында. Біз жоғары лигадағы ең жас командалардың біріміз. Біз былтырғы жылғы Премьер Лиганың вице-чемпиондарымыз. Ал мына қарсыласымыз Европолис, олар Премьер Лиганың чемпиондары. Біз енді вице-чемпион ғой енді, қатты сынап қарамайды ғой бізді. Ол чемпиондарды сынап қарау керек. Бізге де қызық болып тұр, олар не көрсетеді екен чемпионский? Өзіміз де көргіміз келіп тұр ше. Ана жерге бір алты орын дайындап қоясыздар ма, кіріп отырып көрейік. Алдарыңызда көрсеткен ерді намыс қоянды Қаныш Имантайұлы Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университеті. Алатай сию, рахмет. Мына қимылдары жақсы бүйтіп қойып. Ау, Алатау СУ командасы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық зерттеу университетінің ректоры Мейрам Бегентаевқа өз алғыстарын білдіреді. Олардың қарсыластары сахнада Орал Европолис. Атаңа ұқсау деп атаң қойған атым бар. Батырдың ұрпағы шын айтуға хақым бар. Сыбырлар құлаққа, іштегі сол бір ой. Халық жауы ғой, кешегі бұл күнде де атылар. Жоғарғы лигада Европаның намысын қорғайтын жалғыз команда. Армысың Азия. Қорсырғадай күмбірлеген күйге. Осала кел, бой жеткен биле. Изаға, сен қоғасың ба? Қайдаға Европаны айтып тұрсың? Сен қанымын қарапайым жанғаман басысың ғой? Е, Мирас, сен білмейсің ба не? Мына жайық өзенінің ар жағында жатқан жерлердің бәрі Еуропаның құрамына кіреді. Хош. Мына Жаңғала, Жәнібек, Касталовка дейтін ауылдардың арқасында біз УЕФА-дамыз, білесің ба? Мә, қойшында біз европейспіз ба не? Таза европейспіз ғой. Жігіттер, онда Еуропадан болсақ, Еуропаның бүкіл минустарын айтайық онда. Давай. Мысалы, жолдарының нашар екенін айтайық. Е, жолдары жақсы ғой Еуропаның. Жоқ, базар жоқ. Брюссельден Гамбургқа дейін жақсы кетесің. Жәнібектен бері қарай бытшыт қой. Мен өзім ойлаймын, сен Еуропаның әкімдері қайда қарап отыр сонда? Еуропада әкім жоқ қой, Мирас. Қуасың ба? Керісінше, бұрынғы әкімдерің бәрі Еуропада емес пе? Базар жоқ, брат. Қатты ішін. Братан, мен өзім ойлаймын да? Мысалға, біз Еуропадан келіп тұрсақ, біз ЛГБТ-ны қолдаймыз ба, или қолдамаймыз ба? Мә, саған қалай түсінсем екен? Базар жоқ. Брюссельден Гамбургқа дейін қолдайды. Жәнібектен бері қарай бытшын шығарады ғой. Жалпы құрметті достар, Еуропаның қалалары бір-біріне өте ұқсас болып келеді. Мысалы, Орал мен Венеция екеуінде су басып жатыр қазір. Сіктір, мына менде бір идея бар. Мына Оралда су басып жатыр ғой. Давай те Оралдың бір әрпін өзгертсек. Сосын күшті емес, сосын айтады, Аралға су келді дейді, күшті емес. Ендеше Рим папасын ақ батасын алып келіп тұрған еуропалықтар, жалғастырамыз. Достар, тамашалаймыз Шотландиядағы ерлер магазині. Ассалаумалейкум, жігіттер, у нас новое поступление. S-тан 3XL-ға дейін бар. Үш расцветкада, міне көріп тұрсыңдар, ұлттық киімді қолдағы жігіттер. Рахмет.
Бәрімізге белгілі Ханзада Жумонг сериалында дәл осындай керек емес эпизодтар болды. Тоқтаңдар! Қуып жетіңдер! Рахмет. Қазақстандағы барлық самса сататын жерлерде дәл осындай жағдай болады. Братнан бір курение көре ғойш. Не, кәсіп айта ғойш, брат? Шегіз. Жеті жүз бес, жүз отыз екі, он екі, жетпіс бір. Бахадыр жон ғой, да? Жақсы, рахмет, брат. Ака, чек көрсетемін, ас болсын. Рахмет. TikTok'тағы танымал трендті ескі Қазақстанның шенеуніктері түрсе. О-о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 
Мәдениет саласын дамытамын. Айтшы. Қой сіздердей дауысы мықты елін өлейтін ерін азы. Мәди айтшы бол тез. Достар, қазіргі таңда көптеген кинолардың премьера предпоказдары болып жатыр. Сонымен көреміз, дәл сондай жағдай Marvel предпоказы Қазақстанда болса. Рахмет, рахмет, достар, көп-көп. Фотолог, фотолог. Көп рахмет, достар, күтпедік, шын айтайын бар ғой. Рахмет, әже. Так, міне, достарымыздан кімді көріп отыр? О, человек паук бауырым келіп қалды. Хош келіп атсын бауырым. Міне енді қараңыз, арамызда міне өзіміздің өнердегі ағамыз, ағалық кеңесін бір жүрген міне Қал Махамбет ағамыз келіп отыр. Рахмет аға сізге. Кезінде қордашуды көріп өскен інілеріңіз міне осындай дәрежеге жетіп жатыр. Енді бұйырса бір видео түсіріп жіберейік, ал бұйырса. Құрметті Лос-Анджелес, осы айдың 17-сі сіздерге барамыз. Күтіңіздер! Жарқырап жайнақшы жұлдызымдай менің жаным ау. Сайрақшы бұлбұлымдай менің жаным. Жарқырап жазғырымдай көрінгісеңші. Баласа арналады саған әнім. Рахмет. Достар, ойынымыздың басында біздер Европадан, сіздер Азиядан дегенмен барлығымыз бір материктамыз. Сіздердің алдарыңызда өнескен Оралдық Европолис. Рахмет, Астана. Сен жанбасың, мен жанбасың, жанады лапылдан, алып тұрады, далада тұрған. Европолис командасы Жаңғырған атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінің ректоры Асқар Мырзахметұлы Наметов Мырзаға өз алғыстарын білдіреді. Алатау СТУ және Европолис сахнаға. Ал ойын туралы Ғал Махамбетов. Қуырдақ шоуды еске түсіргеніңіз. Сойдым. Ассаламу алейкум, қайырлы кеш. Командалар көп-көп рахмет. Бүгін Алатаудың жігіттері мен қыздары өте тамаша. Бүгінгі ойынның басын өте көңілді ашып бердіңіздер. Сіздермен бірге барлығымыз билеп кеттік. Маған қызық болды, сіздердің дайындықтарыңыз қалай болады екен, осы дискотека болатын сияқты. Жалпы шуткаларыңыз өте жақсы, өте жақсы темп бердіңіздер. Европолисте өте жақсы болды. Жұмыңпен самсаға өте жақсы күлдім. Өз дауысымды сосын айтам, я? Жақсы, рахмет. Дастан. Мен қосылам түгелдей. Шынымен де ең алғашқы команда өте керемет драйв беріп кеттіңіздер. Енді сіздердің драйвтеріңіз маған жұғысты болсын деп келеді. Ертең концерт берейін деп отырмын. Билеріңіз асып тасып жатыр. Кішкене синхронка қоссаңыздар күшті болады негізі арасында.
Европолис, шынымен де сіздерге Зверополис төтеп беріп жатқан сияқты. Сіздерге кішкене драйв жасау керек деп ойлаймын. Сондықтан да жалпы юморларыңыз, шуткілеріңіз бәрі жақсы маған ұнады. Көп-көп рахмет. Қымбатты достар, бір кішкене ақпарат. Дастан Оразбектің концертіне барамыз. Ол бірінші ақпарат, екінші ақпарат сонау 2000 жылы, 99 жылы желтоқсан айында Дастан Оразбеков, Рүстем Бауыры екеуі қазақша КВН ойнаған. Сол команданың атын атап өтші. Сіз білмесеңіз, мен оны точно білмеймін негізі. А, жақсы. Нұрсұлтан. Монтаж жалпы салыңыз. Кеш жарық құрметті жайдарман сүйер қауым. Келе жатқан, өтіп жатқан мереке құтты болсын. Кішігірім сараптама толықтырып өтейін. Алатау SU саяси чос сайлауға арналған өте керемет шықты. Ешқандай шет кеткен дүниелер жоқ. Бәрі орынды, сапалы, мардымды. Керемет. Рахмет сіздерге. Кодаларыңыз да өте керемет, орынды. Әсіресе осындай бір дерби болып жатқан кезде өте лайық болды, жарасып кетті. Және афишадан өзің досын көріп қалған азамат деген өте өтті маған шыны керек бұл өмірлік. Мен де көп деген достарымды көріп қалам афишадан солай. Сәл-сәл сіздікіне ұқсайды, бірақ видеоға түсірмеймін ішімнен. Ал жалпы бәрін белгілеп қойып, Алтын Орданың соңғы ханы, монгол, тісін сырамен ашатын қыз, барлығы енді керемет. Және сіздердің Европолисте бір артықшылығыңыз, енді бұл Европолисті мен төмендетіп жатқаным емес. Сіздердің әзілдеріңізді мысалы Европолисте ойнаса, бірақ Европолис бисіз ойнаса, ол қатты өтімді болмауы мүмкін. Сіздер бидің арқасында әрбір әзілдеріңізге нәр беріп отырсыз, сондықтан ол драйвпен өтімді болып отыр деп ойлағым келеді, халыққа айтқым келеді. Ал жалпы Европолиске келетін болсақ, Брюссель мен Гамбург тақырыбы өте керемет, бірақ кішігірім тағы да пісіру керек еді, бірақ әдемі ойлап табылған. Шотландиялық келт, нүкте, кәдімгідей дөп түстіңіздер, самса, жумок өте керемет. Және Марвелді менің ойымша тағы да пістіріп, жетілдіріп, бір болт-болт әзілдер қосу керек еді. Бұлай менің ойымша сіздер де Алатау SU сияқты әрбір әзілдеріңіздің ортасында билесеңіз, сіздер де осындай драйв пайда болатын еді. Рахмет сіздерге. Ал Нұрсұлтан, сен Қазақ ұлттық университетінде оқып жүргенде сен де ойнадың. Команданың аты қандай еді? Парламент кейін ол сенсация болып ауысты. Жоқ, парламент күйінде қалдырайық. Жалпы парламент туралы көбірек ести берсін деген әңгіме ғой. Парламент, иә, сол біз 19 наурызда құрылғанбыз команда. Жайдарманда 19 маусым. 19 маусым, жақсы. Рахмет. Данияр, не жаңалық? Парламентті қолдаған сізге рахмет. Және сізді қолдаған парламентке. Сәлеметсіздер ме? Мен келісемін мына кісімен. Рахмет. Ойнап айтам. Маған қатты ұнағаны атап өтейік. Алатау су Алматы SU Алматы командасында қыз күшті хабарлайды екен. Иә, молодец, жарайсың. Сосын ең ұнағаны, почему-то бізде мындай сондай бір ауру бар КВН-шіктерде. Вице-чемпиондардың көздері күшті жанады екен. Вот, отдельно рахмет, көздерің жақсы жанады екен. Чемпиондар, жарайсыздар, екі әзілдеріңіз қатты ұнады маған. Спасибо. Негізі тең ойын болған сияқты. Жақсы, сонымен кімге пай бересіз, Данияр? Мен бастайсыздар, да? Иә. Мен өз ұпайымды Алатау SU Алматы командасына беремін. Нұрсұлтан. Европолис. Алатау SU. Алатау SU. Өткен бағдарламада Навала қайда баратыр? Аман, не болды саған? Су шықты ма? Қой, бағдарлама қайттан басынан бастаймыз, болмайды десең да. Жақсы қалым, айта қойшы сен. Үй. Европолис. Тең болсын. Екіде екі. Тең ойын болды негізі, иә. Ау. Тең ойын болды, әділетті болды деп ойлаймын. Рахмет көп-көп. 2-2, Алатау SU және Европолис.